Morning teenage yake. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku South Africa. Ni nkhani yoti inapanga trend kwambiri last month mu May 2026 yokhudza Nomzila Madinane. Sindinayipange cover pa nthawiyo koma panopo kwatulukano ma details ambiri. Ndiye inu tagwira njakumwa tenticheze. Mayi uyu ndi Nomzila Madinane ndipo mu May 2026 anali ndi zaka 27. Nomzila anakula ndi amayi yake ndi masisters ake awiri. Mayi yake anali single mother oti analimbikira ati amalimbikitsa skulu kwambiri, amafunisisa kuti ana awo adzachite bwino, adzathe kudziyimira paokha. Ndipo Nomzila anali last born. Ku skulu akuti Nomzila amatha masamu kwambiri, kenako anayamba kukhonza kwambiri physical science ndi chemistry. Amayitha kwambiri mpaka na ati anayamba kumanena kuti ineyo nkazakula ndifuna ndizapange zinthu zokhudzana ndi pharmacy kapena adzakhale pharmacist. After secondary school anapita ku KwaZulu-Natal University komwe amakaphunzira pharmacy. Kumeneko anapanga bwino kwambiri mpaka na anapanga qualify kukhala pharmacist. Koma kuti ukamaliza ukapanga qualify umayenera kugwira ntchito chaka chimodzi kumalo kaya ndi aboma kuona kuti ukhale kuti ukachite gain experience yogwira ntchito mene ukuyenera kuchitira serve anthu, mene ukuyenera kugwirira ntchito yako ngati pharmacist. Nde anapangadi enroll kukhala ngati ino kuchitidwa train as a real pharmacist in real life outside ku school. Nde akupanga zimenezo anakumana ndi mamuna wina amene anayamba naye chibwenzi. Mamunayo sititha kumutchula dzina chifukwa choti sanatchulidwe dzina komanso sanamangidwe kapena kuzengedwa mulandu. Nde tizingoti doctor. Mamunayo ndi doctor. Chibwezi chimayenda bwinobwino, ntchito yake imayenda bwinobwino, koma akumaliza ntchito yakeyo chaka chikutha anauza mayi yake kuti iyeyo sakufuna kuti adzikagwira ntchito ngati pharmacist kumalo wina ake. Afuna akhale ndi malo ake, atsegule pharmacy yake, iyeyo akhale pharmacist mu malo akeyo, azipanga zake business. Nde anamuza kuti okay, nde akuti mamuna uja chibwezi chakecho chinamuthandiza kwambiri kutsegula pharmacy. Akuti anayikapo dzanja kwambiri. Sindikudziwa kuti kuyika dzanja kwake in terms of what, whether anapanga nkhani ya ndalama kapena mbali zina, koma kuti anamuthandiza kwambiri mpaka na anatsegula di pharmacy yake. Pharmacy yo anayitcha Nomuzi ndipo inali ku Durban komwe iyeyo samakhala. Chibwezi chimapitirirabe. Nomzila anazigulira galimoto yabwino, anayiti zinthu tabwino nangasikana zaka 27 zikuyenda watsegula pharmacy chani, koma chibwezi chinayamba kusokonekera akuti chinasanduka very toxic. Amangoyamba anasi zimakhala bwino, zinthu zosakhala bwino all of a sudden. Kenako Nomzila anaona kuti chibwenzi ichi chikuvuta palibe chifukwa choti ndizivutikira, anathetsa chibwezi icho. Ndati chibwezi chitatha doctor uja anapsha mtima wambiri noti mpaka na ukandisi atenda anayamba kumamuopseza. Ati amakhala ndi mantha kwambiri. Nomzila amapita kuntchito kumabwerako, koma tsiku lina kunapezeka kuti kunangotulukira anthu awiri oti anabwera ndi mfuti. Analanda ndalama, anatengako akuti 5,000 nkuwalanda anthu ogwiramo ntchito mu pharmacy muja mafoni. Kenako ananena kuti ndipo tikufuna CCTV footage. Ati analondola, amadziwa pamene panali ma CCTV. Anthu achaso nkuda kuti adziwa bwanji pomwe tenayika ma CCTV. Analanda ma CCTV acha nkumatani, anthu acha ndikumapita. Nomzila anakapanga report ku polisi. Kenako siku linaso kunatulukira so anthu achifwamba. Koma ulendo uno anthu ati anachita recognize kuti wina anali mmodzi mwa amene anabwera koyambirira acha, wina anali brother wake wa ex-boyfriend wa Nomzila, brother wa doctor uja. Auta anafika menemo analanda anthu ogwira ntchito mafoni. Ndati abale ake Nomzila anaona kuti izizi zosakhala bwino. And Nomzila mpaka anayamba kuyenda ndi security, akakhala kuntchito kuja amakhala ndi wa security amachita manda. Nde ati amaononga ndalama kwambiri kulipira security. Anayamba kufuna kuti agulitse galimoto chifukwa choti amaopa kuti galimoto yakeyo ndiyoti amayidziwa, akhoza kuntani, akhoza mpanga target, afuna agulitse galimoto akule ya nyuwani. Amakhala ndi mantha. Ati ndi abale ake Nomzila anamuyitana ndani ex-boyfriend uja, doctor uja, kukhala naye pasi kunena kuti zomuopsezazi izizi sizitithandiza, tingatani kuti zinthu zizithe. Yeti ndati anamuza, anawayankha kuti atseke pharmacy. Ndati abale ake ananena kuti chabwino ife tikupasa ndalama, tiuze kuti tikulipire ndalama zingati uchoke umsiye Nomzila. Ati anakana, anati sindifuna mundipatse ndalama ina iliyonse, ndifuna kuti Nomzila atseke pharmacy yakeyo ndipo asadzatsegulenso pharmacy ina iliyonse nkuchoka kumapita.
ndati zinazovuta ta ndi what kind of resolution is that? Munthu ndi pharmacist ndipo akudziwa kuti moyo wake chofuna chake nkukhala ndi mafamasi muchani mu South Africa, ndi wachoka wapita zatha. Nomzila makhalabe ndi mantha ndati anapita amafuna kuti akatsegule protection order kandi ngati polisi kandi ku court kunena kuti ex-boyfriend uja asazamuyandikire azikhala kutali. Komanso Nomzila zinali zikuyenda ndithu moti anapita kuti akatsegula pharmacy ya Nyuwani, branch ya Nyuwani yoti inali kumalo ena otchedwa kwa Nyuswa ku Hillcrest. Nde akupitiriza kupanga za pharmacy ya Nyuwani cha pharmacy ina ija ikuyenda kwinaku, security yake akuyenda nayebe plus watenga assistant wake zichazonena kuti apanga za ntchito. Nde pa 19 May 2026 anapita ku pharmacy kuja atatsegula amapanga staki zinthu akupita ntchito zake zabwinobwino. Wa security anali mommo, assistant anali mommo, iye anali mommo. Munangotulukira anthu enanso achifwamba atatenga mifuti ndikuwatani ndikuwaombera onse atatu. Nomzila ndi assistant wake anamwalirira pompo. Wa security uja anthu anathamanga naye anapita naye ku chipatala, koma anakamwalirira ku chipatala. Anamwalira ngati anthu atatu, palibe amene akudziwa kuti anapanga chiwembu chimenecho ndani. Anthu aja sanabe, koma sanabe ndrama, sanabe mafoni, chilichonse sanachisiya amene chinalili. And Nomzila anaphedwa just like that. Ndi nkhani yake yopsa kwambiri. Abale yake a Nomzila atawapanga suspect kuti ndi ex-boyfriend uja, doctor uja amene anatuma anthu kapena anapanga zimenezozo, koma palibe umboni wina uliwonse. N'chifukwa chake dzina lake silinatuluke, komanso pakali pano apolisi sanandani sanammange, so sizikudziwika kuti zitha bwanji. Nkhani yoopsa yomvetsa chisoni kuti mzimayi wa ambition chani, so zomvetsa chisoni kwambiri. Imene ndi nkhani ya Nomzila. Zikomo kwambiri.